Ke a o dumedisa ngwaneso ka lebitso le matla la morena rona Jesu Kriste. Ka jeno re kena thutong ya rona ya 40. Ka nnete ke ka matsatsinyana se makae ka nnete re sena thuto ena, mme re tla hopola gore thuto ya ka ya 39 e neng ke etsa re ile ga qetella moo ke reng re tla re bua ka taba ya tumelo, mme re tla re setlhogo sa rona ka jeno ke tumelo ke eng. Re nkile tabeng yane e re fumanang ho kgaolo ya 5 ya Mareka temana ya 36 karolwana ya bobedi ya yona, moo Jesu a ngalaga setshohi dumela fela, setshohi dumela fela. Thuto ya rona ka jegulena e hlile re bua ka taba ya tumelo. Ke rata gore re isa le sethathong tjena o tlo lemoha hore ho ya ka moo thuto ena ya rona e tlaba e leng ka teng e teletsana haholo, e tlaba telele fela kgatlong lena tsatsing la kajeno re tla enka re fellang teng. Haebane o ka utlwa o kgahlilwe ke thuto ena hore re tswele pele ka taba ena, hobane re leka hore re bontshe rona tumelo ke eng, mme re kopa re qetellong o tlo o subscribe mona le boteng lena la rona, e le hore ha o hloka thuto ena o tletse hore o e fumane. Hantle ha Jesu a bua mantswe ana ho Jairusi, setshohi dumela fela, o na hlile a bolela eng? Ke hona moo thuto ya rona e leng hona teng ka jeno. Setshohi dumela fela, o hlile o na bolelang. Jwale ha re shebe Mareka ha a kena tabeng ya mofuta ona o reng. Ho ya ka Mareka ho dumela e hlile ke ho beha tshepo ho Jesu Kriste. Batho ba bangata ba ne bao Jesu a neng a kopana le bona ba ne ba sena tumelo ho yena, bana ba sena tumelo ho Jesu. Hona ho bolela gore Jesu e ka ba eo ba dumelang ho yena fela tjena, ba itumelang fela re dumela motho yena fela e le motho, hobane ba hlile ba sena tumelo e felletseng ho yena. Ho la fihlela nako eo motho ka mong ho fihlela nako ya hore jwale a shebe ka hare ho yena, a bone Jesu ho tloha bokahareng ba hae. Pele ba bona Jesu ka mahlo a bona, ba bona hore ke motho ya jwang ka mahlo a bona. Jwale ba bona seo a se etsang, ba utlwa seo a se buang, ba bona hore ka nako yohle o lakatsa ho pholosa batho, mme a fele a bonahale a entse jwalo. Ba bone diketso tsa hae, ba bona seo a se etsang, ba o bona tjantjello ya hae ka nako e ngata, ba qetella ba re motho yona ke mang. Ke itse ba ile ba qetella ba dumela ho yena jwale, hobane ba bona a fela a pholosa batho mathateng ao ba neng ba le hona. Ba ile ba bona hore seo Jesu a se etsang se tsamaelana le se boletsweng mangolong a testamente ya kgale, mme boemong bona ebile ba qala ho botsa potso hore na enwa ke mang, hobane ba mmona a etsa seo ho itsweng Mesia o tla se etsa. Ba neng ba bona sena, ba ile ba qetella ba nka qeto ka bo bona hore jwale ba inehela le ho ikamahanya le yena ka botebo ba bona, ba ikamahanya le yena ka botebo, ba ikamahanya ka bo bona e sita le ka bophelo ba bona boo ba bonnehelang Jesu. Jwale ba ikokobetsa,
ba ikotobetsa ka tlasa hae le tlasa dipolelo tsa hae, ya ba itshwarella ka yena. Se tshowe, dumela fela, se tshowe. Pele re ithuta hore ba dumetseng ha se batho ba dumetseng ho maikutlo kapa ho mantswe. Ha ba dumela ho maikutlo kapa ho mantswe, tumelo ya bona ke tshepo e tileng ho Jesu ka sebelebele sa hae. Ka nako eo ba fihlelwang ke tshepo ena, ke ha ba qala ho itemoha hore ha ile hantlentle ha bana letho, ha bana matla, ebile ha bana bophelo. Le ha ba ipona ba phela, ba qala ba bona hore ha re na le bophelo, o teng ya nang le matla, o teng ya nang le bophelo, o teng ya nang le tsela. Ya ba qala jwale hore ba bone tumelo ena ho yena, ya ba bontsha hore ba hlile ba hloka Jesu ka sebele sa hae. O utlwa moapostola Paulus Phutehong ya Kgalata kgaolong ya 2:16 moo a reng, athe ka ho tseba hobane motho ha beo ya lokileng ka mesebetsi ya molao, empa ele ka ho dumela ha hae ho Jesu Kriste, le rona re dumetse ho Jesu Kriste, e seng ka mesebetsi ya molao, hobane ha ho motho ya tla bewa ya lokileng ka mesebetsi ya molao. Itse ke Bakgalata kgaolo ya 2:16. Ho dumela, re ithuta hore ha se oma ka hlooho. Ho dumela ho kenyeletsa lebaka la motho ho fihlela ho dumela. Haeba ho sena lebaka le hleng le etsang hore motho a dumele, ha hona letho leo ka le dumelang. Modimo o file motho kelello hore a kgethe hore o a dumela kapa ha a dumele. Morena Modimo ha a siya motho fela e le motho ya ka ntle ka moo, ya kekeng fela tseba hore a etse kgetho hore na ke a dumela kapa ha ke dumele. Kelello eo e fa motho tlhalohanyo ya nnete ya seo a se utlwang, a se bonang, a se etsetswang kapa a se utlwang, mme o se bona, a se bone ka leihlo la tumelo. Tumelo ha se ntho ya hore motho a be a sa re ke modumedi fela, a sena tshepo e tileng ho seo a reng o dumela ho sona. E leng hore ntse ke re tumelo ke mona wa utlwa hore ke re ke tshepo, ke o tshepa, ke ho bonahetse batho ka hare ho bona, ho bonahetse ka hare ho batho ho thomeha seo e leng tumelo. Ka nako eo mahlo a bona a tutubolohang ha ba bona seo Jesu a se etsang. Seo a se etsang ha ba tibisa maikutlo tabeng yona eo, ha ba tibisa maikutlo tabeng tseo a di etsang, ba qala jwale ba dumela. Hobane ho thehile tumelo ho bona Jesu, ho utlwa Jesu, mme ho tsamaya le yena, ho etsa hore motho eo le ho nahanisisa ka yena, kelello jwale e theha hore ka hare ho motho jwale ho be le ho dumela. Seo re qetang ka sona re re Modimo o fana ka mabaka a etsang hore motho a qale ho dumela. Ke Modimo ya o fang lebaka la hore jwale qala ho dumela. Modimo ha a fe motho ya jwalo mabaka ohle, ha o fe mabaka ohle kaofela hore o dumele, empa o qala ka mabaka a seng makae hore o qale ho dumela. Seo barutuwa ba Morena Jesu ba bileng ho sona ke ho bona hantle
seo Jesu a leng sona, empa Modimo ha ka ba neha sohle sa seo Jesu a leng. Ke itse ho wena Morena Modimo ha ka ba fa, ha ba kwaholela ntho e nngwe le nngwe ba tshwanetse ho itseba ka Jesu Kriste kapa ka se Modimo a se etsang, empa seno se ba neileng sona se ne se lekane hore ba ka sala morao Jesu, ba mo sala morao, ba tsamaya le yena. Seo ba se entse ba neng ba na le sona ehlile se entse hore ba siye mesebetsi ya bona, ba siye dihlapi, ba siye mosebetsi ya tshwaso ya dihlapi, ba siye dikgafo kapa pokello ya dikgafo moo bana ba le hona teng lekgetho, ba latele Jesu. Hona ho bolela hore tumelo e na le methati e itseng, ka ha e le mpho ya Modimo, mme Modimo o fana ka yona ka ditekanyo tse itseng, ha motho e mong le mong ka moo Morena Modimo a bona motho enwa a kgona ka teng, fihlela ka teng. Barutuwa ba Morena Jesu ba na le mothating wa hore tumelo ya bona e etse ba siye mesebetsi ya bona, ba siye tsohle tsa bona, ba tle ba sale Jesu Kriste morao. Empa ho na le ntho tse ding tseo Morena Modimo a sa kang a di senola ka nako eo ho bona, hore re tle re fele re bone hore barutuwa ba Morena Jesu le ha ba siile tsohle tsa bona, ba latela Jesu, empa o na sa ba fa mabaka ohle. Ho ne ho se le a mong ho bona ya neng a bona hore enwa ke Mesia eo ho itseng o tla tla. Ba ne ba sa bone ya tla shwela batho, bana ba sa bone ya tlileng ho tla shwela batho, bana ba sa bone ya tlo shwela setjhaba, hore dibe tsa setjhaba tsohle kaofela di batle setjhaba se tle se lopollwe dibeng tsa sona, e leng hore ha ba siya ho tjheya dihlapi, e sita le ho bokella meokgo ho bokella dikgafo le ho lesela mesebetsi ya bona e fapaneng e ba nentse ba etsa. Motho o na nka se ho thweng ka matsatsi a kajeno re reng ke risk, hobane bona sa bone ka nqane, empa bana ba latela Jesu, ba sa bone hore hantle yena ba mo latelang ke yena a bileng a tshwereng bophelo, ke yena tsela le nnete le bophelo. Ho latela Jesu ke ho nka risk, ba hlile ba nka risk, mme sena ke seo motho a kenang ho sona a sena bonnete ba ho tshwareha ha sona. Ho dumela ke ho kena nthong eo o kenang ho yona o sena nnete hore na ho tla ba jwang ka hare ho yona, empa o dumela hore o hlile o kena moo hobane ho na le seo Morena Modimo a reng o se etse. Ka hona mona seo re se bonang tumelo, ke hona moo he jwale mona moo re qalang ho bona tumelo, hore motho a nke risk. Ha re shebe lengolo ho Baheberu kgaolo ya 11 temana 8. Ka tumelo Abrahama, mohla a bitswang, o kile a utlwa, a fallela naheng eo a tlang ho e newa ka mokgwa wa lefa, mme a falla a sa tsebe moo a yang teng. Baheberu kgaolo ya 11 temana 8. A falla a sa tsebe moo a yang teng. Sekgahla sa tumelo. Tumelo ha e le teng e o tlosa moo o tsebang teng o dile a utlwa, a fallela naheng eo a tlang ho e newa ka mokgwa wa lefa, mme a falla a sa tsebe moo a yang teng. Baheberu kgaolo ya 11 temana 8. A falla a sa tsebe moo a yang teng. Sekgahla sa tumelo. Tumelo ha e le teng e o tlosa moo o tsebang teng, e o isa moo o hlileng o sa tsebeng teng hakalo.
hona ho bolela hore ntle ho nka risk tumelo ha eyo. Tumelo ha eyo. Haeba re tla etsa dintho hobane re di bona, ebile re batla hore re di bone hantle, re di bontle, re be re ke na le kgetho yola ho ya ho tsona, ha hona moo tumelo e leng teng. Ke hobane re bone mme re kgahlilwe. Haeba ho sena risk, ha hona moo tumelo e leng teng. Jwale ya dumetseng o kena mosebetsing wa tumelo. Ya dumetseng o kena mosebetsing wa tumelo. Mosebetsi wa tumelo o sebetsana, o tla qeta ho fihlela ho batho hore batho ba bangata ba thuswe ho kopana le Jesu. Ke mosebetsi wa tumelo. Ba lopolowe malwetseng, ba kulang ba fole, ba mafung ba fole, ba bohloking ba be le hona, ba senang tsebo ba fuwe tsebo, ba be le tsebo. Mosebetsi ya tumelo e haha banna le basadi, bahlankana le barwetsana ba etsang tshebetso eo ya Modimo. Mme ke mona moo re bonang ho bitswang kereke. Kereke ha eyo ntle ho tumelo. Mme kereke e tla etswa ka batho bao Morena Modimo a ba bitsitseng, eba ba dumela ho Jesu Kriste, ebe jwale ba mo sala morao. Ha ke mpe ke phethele he ngwaneso thutong ena ya rona ka hore le rona bohle re lokela hore tsena di etsahale ho rona. Ho buleha ha mahlo a rona, taba pele, ho buleha ha mahlo a rona, re bona tseo Modimo a di etsang ka Jesu Kriste lefatsheng la rona, malapeng a rona, baneng ba rona, metseng ya rona, e sa le setjhabeng sa rona. Dintho tseo ha qala ho bulela mahlo, dintho tsona tseo a di etsang ke motheo wa tumelo. We have to see him. Ra tshwanetse re mmone dinthong tseo a sebetsang ho tsona, moo Jesu a nkang karolo teng. Dintho tseo Jesu a di etsang ke ona motheo wa tumelo ya rona. Re di bone, re di bontshitse ka leihlo la tumelo. Ho ka etsahala hore ebe ho ka thwe le rona re tshwana le barutuwa ba morena wa rona Jesu Kriste. Batho ba kana ba tjho jwale, mohlomong ile ha ba bona ba bang ba rona ba siile mesebetsi ya bona, ya malapa a bona, jwale ba setse Jesu Kriste morao. Haeba ha re so lemohe hore Modimo fela phethile tshepiso ya hae ya hore o tlo romela mopholosi, mme ka Jesu Kriste ke yena mopholosi e leng Mesia ya tlo lopolla setjhaba sa Modimo. Haeba re sa bone taba eo, mme ha re soka re fihlela kgubu ya seo tumeleleng sona. Empa ha re betse re dumela taba yona ena, bile re dumela hore Jesu yana eo o ile a thagiswa lehodimo, a thagiswa, mme a theohela nqalong ya bafu, a tsoswa ka letsatsi la boraro, a nyolela lehodimong. A nyolela lehodimong ka tlholo e kgolo e mmakatsang, mme o dutse letsong le letona la Modimo Ntate ya matla ohle, mmopi wa lehodimo le wa lefatshe. Rona re tshwanetse re fihlelle hore jwale re bone ka nqane ka ho moo barutuwa ba ileng ba bona ka teng, ka moo ka nqane ho barutuwa ba morena Jesu ba ileng ba mo sala morao fela. Ke seo John Wesley a buang ka sona thutong ya hae e nngwe, hore re tshwanetse hore re dumele jwale tumelo ya rona eo re bitswang ka yona, e re lopollwang ka yona, e ka hodimo, hobane yona e ka hodimo le ya barutuwa ba morena Jesu ba sa kang ba bona Jesu ya tswile a nyolohileng, mme e ne ntse le barutuwa fela. Ha re lemoha mpho ena ho lefatshe, re le lefatsheng lena, ha re lemoha mpho ena ya Modimo ho lefatshe, ya hore Modimo o fela a phethile tshepiso ya hae ka Jesu mora wa hae a nnotshi, re lokela ho tiisa metso, re tiise metso ya tumelo ya rona ho yena, jwale re sebetse mesebetsi ya tumelo boikopanyong le yena, eo e leng yena Emmanuel, Modimo o na le rona.
ha sena se etsahala he ngwaneso ya ratehang, ho tla bonahala kgolo, ho tla bonahala kgolo moyeng, ho bonahale kgolo mamelong, obedience, ho mamela, kgolo ho utlweng Morena Modimo ya seo ho mo utlwa ha bua, kgolo kutlong, ho utlwa manoni a dipolelo tsa Modimo, kgolo tshepong, kgolo hodimo, tshepong ye hodimo e sita le tumelong. Se tshohe, dumela fela. Ke sona seo Jesu a neng a se bua ho mohlang ho ntate Jairus. Ntate Jairus o na tshohile haholo ho bona ngwaneno wa hae a shwele wa morwetsana. Jesu re ho yena se tshohe. Jesu o mo phahamisa maemong a tlase, maemong a kgannwang a senang tumelo, o mo nyollisetsa boemong bo ka hodimo. Tumelo e nka methati ha o ntso o dumela ho Modimo, mme ha o ikamahanya le yena o tla ya le wena ka methati ena o hole. Ngwaneso, thuto ya rona ka jeko lena e fella mona. Ke rata hore ke re ho wena thuto ena ha e fella ena 40 ka jeno ke santse ke na le ditaba tse mmalwa tseo ke ratang hore nka di arolelana le wena malebana le tumelo, empa taba ena ke tla e etsa ka morao hore le wena o kwetse comment moo hore na o tla hloka ke epejana ka taba ena ya tumelo, mme moo hape re tla bentse re tswela pele fela ka lentswe na tumelo ke eng. Kgotso ya Morena e be le wena. Ha re rapele. Ntate wa rona ya kgathalelang, Modimo ya matla ohle, re a leboha. Tumelo ke mpho e tswang ho wena, ha hona motho a dumelang tje fela. Tumelo ebile re etsa hore re tlohe moo re leng hona teng re ye pele, ke hobane e na le mesebetsi ka yona ya phela. Ntate wa rona halalelang, re rapella mohi ma leng hona teng hore ya mametseng thuto ena a lemohe hore mpho ena ya hao e hlile ya sebetsa, ya phela, e phela ka hare ho motho. Hlohonolofatsa ntate ka Jesu Kriste Morena le Mopholisi wa rona. Amen. Kgotso ya Morena Modimo e be le wena.